Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 10, a neu 16 pan 23na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah a nungzuipite bangci hiam cih leh, en un, ngehon lakah tuu a kikhah bangin keimah in note kong sawlkhia hi, ci-in ah a nungzuipite tuu banga a gamta dingin ah, gia cih ciangin ah migilote lakah a paisakna thu thei hi. Tua khit ciangin ah amah in bangci bangin sawl lai hiam cih leh, keima min hangin bawlsiatna na thuak ding uh hi, thusitna na thuak ding uh hi. Tua hun ciangin na gen ding uh, lau kei un, Kha Siangtho in a huh ding hi, ci-in vaikhak hi. Tua bek tham lo-in ah keimah teci a hong pangte na hi ding uh hi, ci-in ah nungzuipite tungah nakpi takin vaikhak hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite i kikup dingin ah Topa Jesu in a nungzuipite pen giahon laka tuu banga a gamta dinga sawl. Tuni-in ah nungzuipi eite, Topa Jesu nung a zuite khat le khat i kisittel dingin ah, giahon lakah tuu bangin ka gamta hiam? Kamsangpa Isaiah in ah i et ciangin ah, taya a haw Pasian thu tangko ziahziah lua zong hi lo a, ahi zongin ah amah in mual tungah a om khinkhianna ah, tua kuamah mi khempeuh in, hih lai-ah Pasian mipa om hi, kamsangpa om hi, mihoih khat om hi, ci-in ah lungnopna ngah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian nasemte in ah Topa Jesu hilhna bangin cihtakna tawh a omna peuhpeuh a om ciangin ah a mute in ah lungnuam hi. Tuhun tu laitakin ah i khamtung gam i et ciangin taya haw thugen siam kitam mahmah hi. Ahi zongin ah gamtat hoihna tawh a lak, ngiahon laka tuu bangin ah a om ding pen kihamsa mahmah hi. Tuni-in ah i Topa Jesu in eite khat ciat tua bangin ah a om dingin a hong deih hi cih phawk ni. Tuni-in ah khat veivei ciangin Topa Jesu nungzui a kici Pasian thugente mahmah in zong Pasian thu i gen luat manin khat le khat kitawng liang hi hang. Khat le khat Pasian thu kiselin kinuakin unau sanggam khat ki-itna nei nawn lo-in a kikhen tampi om hi. Tuate in Pasian thu a um takpi hiam, Topa Jesu nungzuite hiam, ngaihsut huai mahmah hi. Tuni-in ah Topa Jesu in ah giahon laka tuu bangin a om ding ci hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i pawlpi in ah bangci bangin lam hong lak hiam? Muhdahna a omna munah itna tawh na sem khinkhian hi. Mission ci-in ah Pasian thu tangko in ah na nakpi takin ah sem ziahziah zo ta kei leh a om omna munah itna lak khinkhian hi. A lianbel siampipa Pope Francis hun hi-in ah love and mercy ci-in ah itna le hehpihna tawh na sem hi. I pawlpi in ah a kipat cil pek panin ah Pope te in ah cimawh huhna na nei hi. Mizawngte tungah itna na lak hi. Mihaute le mizawngte nuntakna a kikhaih luatna ah hehpihna a kineih lohna munah the right of the worker ci-in ah nasemte i a khuan a zi dingin zong na ngetsak den hi. Tua manin ah mission nasem taya haw hat ziahziah ta kei leh tuni-in ah Pasian mi, Pasian pawlpi, Topa Jesu phatsa pawlpi sungah mi hong khang semsem hi. Bang hang hiam? Gamtat hoihna hang ahi hi. Tua ahih manin tuni-in eite khat ciat in i kiphawk dingin ah bang hiam? Tuu i cih in bang hiam? Bawlsiatna thuakte, ei teng bawlsiate nangawn zong itna a lak dingte hi hi. Ahi zongin ah Pasian nasem tampi takin ah zong u le nau, beh le phung it luat manin, minam it luat manin khat le khat a kitawngsak tampi zong i om thei a, khat le khat tungah Pasian deihna tawh kituak loin kitotna, kiselna, kimuhdahna a piangsak tampi zong i om kha thei hi. Tuate pen tuni Topa Jesu i teci hi thei lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i tecite i hih theih nadingin itna i hawmkhiat zawh nang hanciam ni. hehpihna i hawmkhiat zawh nang hanciam ni. Ngiahon lakah tuute cih manah eite tungah bangzahtan a hoih lo bawlsiatna hong piang taleh itna tawh lak veve ding cih pen Topa Jesu hilhna hi. Tua ahih manin mawhmaina piakna, thuman thutak tawh kalsuanna, tua ahih manin ah eite sungah thugensiam i tam mahmah hangin ah thuman thutak tawh a kalsuan ding pen i haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah online sung zongah tia hawte i et ciangin ni khat, ni nih, nipi khat, kum khat sung a minthang mahmah i om a, ahi zongin ah gamtat hoihna tawh sawtpi a khom i tawm mahmah hi. Tua ahih manin ah eite in i hanciam dingin ah thugensiamna sangin ah gamtat hoihna thupi zaw hi cih pen Topa Jesu in theisak hi. Tua ahih manin ama tecite, a sawltakte, a nungzuite a paipaina ah kilemna om ding, itna om ding ci-in ah amah in ah hong gen hi. Tua ahih manin eite in ah tuni in ah i om omna munah, i tuntunna munah ki-itna, kilemna, lungnopna i omsak hiam cih kingaihsun in ah Topa Jesu i hong sawl bangin tuu bangin ah i om zawh nang, i pilvan nang ci hi. Vakhu bangin ah mawhbang loin om ding ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah mi tampi takin ah a sia lamah zui taleh Khristian nuntakna ci-in ah a man i zuih ding a thupi ahihna thu hong theisak hi. Tua ahih manin a tamzaw i sep bangbang a sep ding hi lo a, thuman thutak tawh kalsuan ding Topa Jesu in hong deih ahihna thu zong hong phawksak semsem hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lungdamna thu a za mi khempeuh in i nuntaknate kisittel in ah itna ka nei hiam, hehpihna ka nei hiam, thuman thutak tawh ka gamta hiam? Ka gei ka pamte in ah hih pa Pasian nasem hi ci-in hong mu hiam? Itna ka lak zo hiam cih phawk in ah kiniamkhiatna tawh Pasian deihna banga i gamtat zawh nang, Pasian tungah i itna le midangte tungah i itna, Pasian tungah i zahtakna le midangte tungah itna le zahtakna, hehpihna i neihnate i lahkhiat zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.